panillaykuna, kaychayqa ñuqanchik kunan punchaw 4 punchaw diciembre killa aprollamaña, pichqaña, pichqa chayna illaykullachkan kay punchawkunapas. Waqichalay, panichalay, así pisipasqa riki kutiriykamunchik trabajomanta, pero qamkunawan siempre kuskanchakunanchikpaq, mana riki qamkunata saqiriyta atiykichikchu riki, chay siempre kay willakuyta aparichkanchik. También wawqichalaykuna, paychalaykuna, alcaldemanta rimarisunchik riki, alcalde de Ancash, región Ancash, provincia Pomabamba. Payta riki wawqillaykuna, pallaykuna, warmi pachawan pachachinku, walirachinku, hinaspa riki purichinku llaqta ukupi riki wawqillaykuna, pallaykuna. Y achka achka llaqta runakuna karqa riki, porque provincia es Pomabamba, mana riki distritollachu riki, y así distritokunapi chay ruraqta uyarqanchikmi, pero provinciapiqa manaraq, pero tayta alcalde de distrito de o provincia de Pomabamba payta riki purichinku yaqa 200 ronderokuna wawqillaykuna llaqta runakuna riki chay alcaldeta hapirusqaku riki palacionpi tiyachkaqta, hinaspa riki walichaykus walichaykachispanku purichikunmanku kasqa. Paymi riki tayta alcalde Daniel Salomón Ocaña. Imaynanpi astawanqa mana nankunata cumplinchu, mana promesankunata cumplinchu wawqillaykuna, pallaykuna. Chaysi riki chay mana cumplisqanrayku warmiman pacharachinku, hinaspa purinku wawqillaykuna, pallaykuna. Walichawan rikaw. Hina wakpi llaqta runapa walinwan wawqillaykuna, pallaykuna. Incluso videopipas kachkan grabasqa, nichkan rikaw, solamente paykuchkanchik fotollantañatapas alcalde warmiman pachasqa purillachkan. Chaymi ninku llaqta runas yaqalla riki tuqpiparusqakupas imawanña tuqpiyta munarqaku rikaw. Chay riki nichkan kay tayta kay Pomabamba Daniel Salomón, wawqillaykuna, pallaykuna, antes salvasqa karullan riki policiawan riki, policía chaypi karqa riki, policiallanchik harkakurusqa. Pero ichaqa llapa runas tukuyta riki nisqaku, tratallasqaku. Yaqa imatapas hinaña riki tratallasqaku. Chayna wawqichalaykuna, panichallaykuna, pasakuykullarqa riki. Policía Nacional Perú antes harkaruku, mana chayqa alcaldeyata riki. Pero pinqayman churarunku, pinqayman churarunku. Pero huk lawkunapiqa chayna llaqta runakunas piña piña kanku, piña piña riki wawqillaykuna, principalmente ronderokunap kasqanta. Mayma chay comités de autodefensa, comité de autodefensa kanñachu, yanqa sutillañam, ley, beneficios, chay chayllawan kachkan. Bien, chayñata riki chaynallataq kay willakuy riki chayarimun kay tayta ministro Santibañezpa rimariynin riki, desde la Policía Nacional Perú. Armata riki kay Policía Nacional Perú riki chay delincuencia, asesinatos, sicariatos, chaykuna, o asesinos, sicarios y chay organizaciones criminales kayna mana allin ruraqkunapata kitarapunku riki, revólver, fusiles, chaykunata. Pero chaysi riki wawqillaykuna, pallaykuna, mana tiyanchu chay churanankupiqa. Mana chaytaqa entregaykarinku riki wawqillaykuna, pallaykuna. Piman astawanqa chay delincuentekunaman. Paykuna riki chay llapa armawan dueño. Y chay armawanñataq riki llaqta runata wañuchinku, paisanunchikkunata riki llakiman churallanku. Chaynam pasakuchkan riki wawqillaykuna, pallaykuna, llaqtanchikkunapi. Aw. armakunapas chinkan comisariamanta, cuartelkunamanta, hasta fabricakunamantapas lluqsin y chaywan riki taparachiyta munarqa riki chay rimaykunawan, pero wawqichallay panchallay mana riki atirunkuchu riki pakaykuyta astawanqa kikin ministro chiqap chamuchkan. Mercado negro nisqanpas kachkan, ima chay mercado negro, yanachu chay mercado ima mana sino chay mana allin runakunapa makinpi kachkan riki pakasqa chay mercadería chay armakuna. Chaytas pipas maypas asuykuspayqa rantichaykuwaq riki pero chay cuestando riki tanto dólares, tanto soles. ¿Qué tal, qué tal, ministro? Rimarin chay delincuenciamanta. Chaymi wawqillaykunpa extorsionadores, kay asesinos, kay sicarios riki utilizanku balakunata tuqyachikunku. Manami wawqichallay panchallay. Kayqa riki nisunchik huk zonallatachu afectan o huk iskay runallatachu, sino kay delincuencia, kay wañuchinakuq sicariato chayqa lliw llaqta runata afectachkan, ña ninchikña mana escapanchu pipas kaymantaqa, mana escapanchu ni wasiyuq, ni tindayuq, ni peluqueriayuq, ni carroyuq, autoyuq, taxiyuq, mototaxiyuq, hatun carroyuqkuna mana riki. Porque incluso hasta artistas, kunanchik artistamanta rimasunchik. Chay extorsionpi wañuchinakuypi chaypi kachkanku. Ima armawan? Policiakunapa armanwan yarika ima armawan ama. Más rimari wawqillaykuna panikuna kay programanchikpi más rimari. Más rimari wawqillaykuna panikuna más rimari chayñataq riki kay mama Elizabeth Peralta paymiki kay tayta Chibolinpa riki fiscalnin rikaw chaymiki Chibolin qhari tukun rikaw fiscalkuna policiakuna hasta mama presidentapas amiguchaymi paykuna hurquykuwanqaku nispa rikaw carcelmanta hurquykuwanqa nispa alabakun ya carcelpipas yaqa chay este martillo toro purin yanqapas yan bosbosyaspa chaynas purikun kay Chibolín cárcel ukupi. Yo cualquier momento me voy. Cualquier momento kay pollokunata manaña necesitarusunñachu pollokuna. Ay wawqillaykuna pallaykuna kay pollos pipa este es pollos este es corruptos fiscales pues wawqillaykuna pallaykuna. Polloranman chayta riki fiscal a la plancha nisqanta ruraykuna. Fiscal a la plancha. Imaynanpi kay mama fiscal Peraltata uchku wasiman apachkanku? Porque niykurun riki orden de captura de fiscal Elizabeth Peralta. Pakan pakan karqa. Tayta Chibolinti wak kasukunapi riki favorecisqa riki. Chaynapi. Chaynapi wawqillaykuna pallaykuna. Colegioraypi mama fiscal hasta constanciakunatapas constanciakuna imakuna soy este fiscal mama fiscal kastankuna o qullqisapakuna yanapananpaq kusa riki pagachaykamun 100,000, 200,000 ya y kachaykunchik aylluykita nispaqa. Kay mama fiscal tarikuq orden de capturata niykurqaku rikaw, orden capturawan ña hapirusunchik nispa rikaw. Chay mana allin corrupción rurasqanmanta mana yanqamantachu. Chaynaqa kay Corte Suprema de Justicia de Ayacucho, urgente ya pasame. A ver, claro. Urgente ya hapimuychik mana pasamunchik. Urgente ya hapimuychik. Kay mama Elizabeth Peraltata nispa rikaw. Chaymi chay orden de captura. Kay Corte Suprema de Justicia riki chay ordenta riki oficiowan quykun rikaw Policía Nacional Perú. Ciertotachu watuchachayta munan yanqachu, no sé. Chaytaqa yachanchikñachu. Ari wawqillaykuna pallaykuna. Red de corrupción con empresarios Walter Miu Ley. Chay kachkan riki. Y este kay mama Elizabeth Peraltata maymanpas apanqaku, apanqaku nichkan. A ver, a ver, van a llevar, mana ninchu maypi, Justicia, palabra de justicia. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chaynam kay asuntokunapas kachkan. Mas rimari wawqillaykuna, mas rimari kay programallanchikpi. Ahí está, pero el caso de los fiscales corruptos chibolín, pues ahí, ¿no? Kuskam yaykurunkupas, kuska lluqsimunkupas. Mas rimari wawqillaykuna pachaykuna, mas rimari kay programallanchikpi. Bien, ahí está. Mana, kay fiscalman tukuchaykusunchik. Ari, kay fiscalman kachkan orden de captura hinaptin riki ya, mama fiscalqa riki manaña pakakuyta munanñachu hinaspa entregaykunña riki justiciaman. Chaynaqa kunan punchaw riki justiciaman entregasqa kaykulla. Mañachkanku riki 18 killa, o sea, huk wata parten uchku wasipi tiyarayananpaq riki. Entonces, entonces wawqillaykuna pallaykuna ya mama fiscal Elizabeth Peralta justiciaman entregaykuña manaña riki chaypi qamkunawan participanaykupaq. Bien, entonces ya se ha entregado, eso es lo bueno, entregakuyku hinaspa chayman hinaña descuentochakuna kanqa. Descuentitos. Bueno. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, ma rimari qhali warma yachasqanchik, qhali warmaqa ña wañukunña, manaña qhaliñachu, hijo warma. Kunanqa kachkan mikuna wasi, aw, miku sutichankunata chayman churanku. Entonces, Fiscalía de Nación ninriki wawqillaykuna ninriki kachkan investigación contra Julio de Martínez. Chaypi kachkan rayo. Manachu. No se puede repartir. Más rimariku wawqillaykuna pallaykuna, así que qhali warma chinkanña. Kunanqa rikuriramun huk programa socialña. Porque achka llaqtakunapim chay intoxicación nisqan tuparun riki chay mala calidad de las verduras, ni químicataqa hinachkanipaschu. Chakraman nisqaqa. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, entonces está bien que hay ministro de qhali warma Allinmi chay palacioman rispay tapupayachunku sumaqta riki icha killachaytapas pakichaykuman. Chayqa pachan chaynapi riki wawqillaykuna paykuna kay metanchikta cumplichkasun. Ah, entonces, tayta ministro Julio de Martínez. Ah, a ver, a ver, más rimari wawqillaykuna pallaykuna, más rimari. Megapuerto Chancay chaymanta rimarisunchik hasta. Wakiq kusisqa kachkanku riki, oh, chaynintam comercio kanqa más baratolla nispa. Kunataqmi kilo, a ver, a ver, a ver. Avión kuntay kuntay nisunña. Kay, kay puerto del Coyo. Kay puertontakama wawqillayku ña qallaykunkuña llapa imanchikkunapas astayta. Kunan haykata astarunku 2600 toneladas de concentrado. Ajá. Megapuerto Chancay nichkanku. Automatizado kanqa. A través de este puerto wawqillaykuna pallaykuna miles de toneladas minerales llapa imanchikkunapas ripukunqa. Mana chayamuyllachu chayamunqa riki. Wakiq tapukuykunapiqa bien wawqillaykuna panchillaykuna chayna chikina suwakusunchik. Qullqita Kunan hayka tonelada de plata lluqsikunqa? Kay Perú suyunchikmanta lluqsinqa 2600 toneladas. Chay 2600 toneladas haykapa chanintaq? Millonario. Chaypi suyanman kasqa más de una hora. Bien. A ver si tenemos hora todavía. Sí, suficiente hora. A ver, continuación chiricao, kay megapuerto Chancay nisqanmanta chaynin ña lluqsichkanña, a ver, 2600 toneladas de plata. Ya, haykapa chanintaq chay? Y pitaq chay qullqiwan quedakun? Chay empresariokuna. Kanman riki chay propiedad del Estado, eso se riki chay qullqi chayamunman Estadoman riki. Claro, impuesto cabala chaykunaqa mana chayamunqa. Chayqa manaña riki kaypaq hinañachu, sino ya diferente, pues, ¿no? Entonces, wawqillaykuna, pallaykuna, ahí está, yaqallakuykuña kay Perú suyunchikmanta llapa mineralninchikkuna rikuyta. Wakmantañataq riki chayamuchkanqataq imakunaña ya. Todo es vara, ¿no? Así está, wawqillaykuna, panichallaykuna, más de 2600 toneladas de oro ripukuchkanña. Ripuy ripuchaykunaña. ¿no? Mana chayllachu, mana chayllachu, noticia del Congreso wawqillaykuna. Congreso riki aperturata quykun, pero ichaqa mana quórum nisqanta chaskinchu. Bicameralidad del Congreso wawqillaykuna pallaykuna. Ya primer votación ña aprobasqaña kachkan. Mana chayllachu, sino yapasqa kanqa de 237 a hasta 2031. Huknin elección paña, kay elección mantas huknin elección paña kanqa nichkan. 237 congresistas kakun rika, mana congresistas sutiwanña, simplemente legisladores o senadores o diputados chayna sutiyuq rika. Y chaymi nichkanku 2031 paña chayaq kanqa nispa analistakunaqa nichkanku rika. Entonces wawqillaykuna paykuna chayna kay asunto kachkan riki. Ahora sí. Más rimari wawqillaykuna paykuna, más rimari. Kay Cuscopis wawqillaykuna paykuna ruraykunqaku machulla machu moderno estadio. Ajá. Entonces kachkan riki kay ruwanapaq kay musuq hatun estadio. Entonces wawqillaykuna pallaykuna kay Cuscopi riki ruwaykuchkanku moderno hatun estadiota. Incluso kaypi nichkaniki kay musuq estadio hasta 8 niveles, achkalla achka runa yaykuq, en fin, tukuy rikaw. Pero wawqillaykuna pallaykuna allinmi ñuqamantaqa chay estadio ruwayninku. Seguramente subiychá mana atinqachu Entonces Cuscopi kanqaña estadio moderno, moderno estadio. Y haykapi chay waykinchikqa waykuchkurimaqa estadiotapas qispichinqa, mana pinsankuchu kaypiqa hatunpiqa, simples proyectoskunallapi. Mientras lawkunapiñataq distancianku allinta deportepi rikaw. Y moderno estadio de acuerdo a la tecnología nisqankurqa. ¿Qué tal estadio? Mayna allinraq kanman kay waykinchik kay estadiokunata ruraykachiwasun karqa moderno estadio. A ver, más moderno que Sudamérica, nichkan, un señor estadio van a construir. Bien. Estadio más moderno que conja, ni Lima chay estadiokunapas aypanqachu imallanmanpas ni pupullanmanpas. Estadio machu machu, estadio moderno, llumpay chismuyuq. Bien, entonces felices. Estadio musuq estadio ruraykapusunkuwan. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna después del estadio moderno. Viene otro disgusto. Ay, ay, ay. Yachasqanchik hina kay mama Boluarte operarachikusqa, chay operachikusqan rato riki Conapi karqa wichqarayarqa riki hasta recuperakunankama riki y chay chisin chisiyaykun karqa seguro huk tutallapas punchawllapas. Claro, operachikunqa hinaspa chay anestesia chayqa de nakunchik demorakuspapas satapasika. Entonces mana kaptin wawqillaykuna pallaykuna mana presidenteyuq karqanchik rikaw. Y justo chaymanta rimaspaqa ahí wawqillaykuna pallaykuna chay operakuspaqa siempre karunchakurqa icha llapa disawnunchikchu disaw nispaña tupachichkanchik kay llapa desayunos maqta urus del Congreso wawqillaykuna pallaykuna. Nichkan riki. Kay vacanciamanta rimaspaqa y chayna wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay Congreso y otro ejecutivo wakiqkunaqa maqtachakunata defendesqaku Bueno, simple, simple ima niswantaq. Simple lógica riki wawqillaykuna pallaykuna. Mayqintaq mas accidentakuchkan Calera Mocoya. Ojalá lliwchapaq kanman. Wawqillaykuna pallaykuna kay este asunto qhawariy. Bueno, imaynanpitaq kay vacancia nichkanchik ari. Uyachanta operachikusqa rikaw sinqachanta chaymanta. Sinqachanta operachikun chay operachikusqan ratoqa maypi karqa kachkarqa seguramente hospital rikaw. Hinaptin hospital kanankamaqpitaq gobierno karqa, no había ningún gobierno. Pero kay Ingrid Bazán ima nintaq wawqillaykuna pallaykuna chay operachikusqanqa mana sí wawqillaykuna mama Boluarte operachikunmanmi hasta imantapas kuti kutirispapas quizás sapa killapas. Pero palaciomanta karunchakunanpaqqa chay sapaq actividadkuna ruwananpaqqa permisakunansa. Y mana permisakuspaqa mana pipas pasinwanqa lluqsinmanchu. Chaynata atipanakuchkanku rika Congreso rakinakuy imaynanpitaq kay tayta Otarolam chay riki rimaq kachkan rika. Otarola. Bueno, kaymanta a ver, vamos a correr. Esto creo que es. Bien. Chay mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna fiscal de la nación se mañachkan chay 16 kachkan kay mama Boluartepa contranpi anchayta apurawan puririchinankupaq riki chay justicia nisqan haypasqa kananpaq riki, pero Congreso puñuchikuchkan riki chay denunciakunata mana riki kasuchkanchu ima denunciatañapas. 16 denuncia kachkan contra Boluarte y su compañía. Chayna nichkan rika fiscal Deli Espinosa cartata riki mandaykullan a la mesa directiva Eduardo Salhuana. Chay nichkan rika agilización ya chay casokunata, caso de violencia familiar, caso de Muña y otros rika. Pero al final mana sapaqchasqakuna. Bien, wawqillaykuna paykuna, 16 denuncia, imapas kanraqchu kunankama. Allin wawqillaykuna pallaykuna kay fiscalía ya chay denunciakunata puriykatichun rika. Chay siqa rika roto en cabeza de tal. Entonces chay 16 denuncias nisqanña puririchun riki Congreso kasukunqachu imayna Congreso protegichkanmi wawqillaykuna pallaykuna. Chay wañuchikuymanta rimaspa kay Ernesto Blume nin riki ñuqa mama Boluartetaq recomendarqani manam payqa huchayuqchu nispa chay salvakuytachu munan patronantachu mama Boluarteta salvayta munan o mama Keikotachu no sé cuál será. Manaspapas imanankima tayta Blume. Bien. Ernesto Blume chay sachakuyta qhipikuyta munachkan. Caso de Blume, algo serio, ¿ah? Pero mana chaytachu qhawarinku. Wasimanta. Así es, wawqillaykuna pallaykuna Ernesto Blume nisqa qhipikuchkan chay cargata chay qhipita hayka qullqipa chaninwan yaw. Así es, Ernesto Blume wawqillaykuna pallaykuna tumpakuyta munachkan recomendarqani chay wañuykuna kananpaq nispa. Ahí está. Caso del ex tribuno Tayta Ernesto Blume. Recomendasqa mama Boluarteta wañuchiy chayllapa mano durata churay chayllapa protestaqkunapaq nispa. Ñuqam chayniq kachkani mama Boluarteq mana huchayuqmi nispa riki rimachkan. Chaynaq kay Blumetapas denuncianam. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, a ver si tenemos otra informacióncita por aquí. A ver, un ratito. Bien. Ahí está. Este es. Chay operachikusqanmanta wawqillaykuna pallaykuna achka rimay kachkan congresopi rakinakurunku rika waqi favor waqi contrapi. Pero ministronkuna maqcha defendichkanku. No me consta, pero manam gobiernoqa huk minutochapas lluqsirqachu nispa. Manam ni huk minutochapas nispa ya. ¿Hasta dónde hemos venido hoy día? Mana vacancia kanmanchu. Ima vacancia kanqa hasta sinqacha operachikusqan. Sí, pues efectivamente. Bien, wawqillaykuna pallaykuna. Aquí tenemos. Fiscal, chayta qhawarinchik. A ver, a ver, a ver. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, bueno, Congresopi ejecutivo imatapas ruwanakuchkachunku chaynallapipas minusharun chay corruptokuna. Mana chayllachu riki wawqillaykuna, pallaykuna, mana chayllachu. A ver, tenemos todavía aquí un informativo. A ver, vamos a ver. A ver, a ver, a ver. Caso de operachikusqanmanta rimaspa, ya hemos hablado de Blume, ya hemos hablado de Bazán. Ñuqataq faltachka comentananchik. Ah, ya. Adrianzen wawqillaykuna paykuna defendichkan mama Boluarteta, pero manataq chaypichu karqa chay horaqa riki. Proteginakunankupaq maqtacham kasqaku kay runakuna, porque chay cirujanomanta rimaspaqa namiki chay punta primer Otarolamiki rimarun. Hospitalman o clínicaman pasakurqa, chaypim operachikamurqa semanantinmi nisparaq riki. Mana semanantin nirqachu, chayta, pero más o menos chayna riki. Y chay tukurun incluso chaqay chay cirujanopa riqsinakusqan presidente de salud. Chay cirujanota achka qullqi chaskinanpaq premiaykunku riki wawqillaykuna pallaykuna imata kanman riki autorizasqaña kachkan banco de sangre nisqanpaq. ¿Qué tal vara? Presidentewanqa kaspaqa hasta cirujanokunapas ministrokunata churan, presidente de salud churan. Atiysapacha riki wawqichallay panchallay. Ahí está, pues, ya. Médico de cirujano, médico o cirujano de Dina Boluarte es autorizado por MINSA para que su ONG tenga banco de sangre. Gran negocio, un tremendo negocio. Chay vacanciamanta rimaspa kay tayta Guido Bellido riki nin, puntataqa yanqañataq vacancia, vacancia nispa vacanciallamanta rimakachaq kunanqa mana. Imatataq runa qawanakun aw? Sí pues, kay hinaya wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Guido Bellidopa rimasqan hina riki. Chay vacancia, vacancia niqkunaqa kunanqa defendichkan ama vacancia kasun nichkankuña. Aw? Vacancias. A ver quién más comenta sobre su operación. Ah, sobre operación mama Keiko riki. Mama Keiko, tayta PPK katin vacancia, tayta Vizcarra katin vacancia, Sagasti katin vacancia, Castillo katin vacancia, vacancia. Chayllamantaña rimakuq riki mama Keikopas riki. Hinaptin riki kaypi claro y claro wawqillaykuna pallaykuna nichkan riki. Todo era vacancia, pero kay mama Boluartewanqa no hay vacancia. Rimarinchu imatapas. Claro, imaynama kikillanku hachachakunqaku riki. Ya, chay. Bien, Montesinosllamantaña rimachaykusunchik. Chay tukupananchikpaq. Wawqillaykuna pallaykuna Montesinos manta riki wasichallanta kitachkanku riki. expropiación nisqanta, pero mana riki quitachkankuqa yanqamantachu, riqsinchik pi may Montesinos kasqanta rikaw. Entonces huk allpansi kasqa riki valorizado, a ver, en cuánto está valorizado, 292.370 soles, ¿no? Y por un valor de 119 chaynallapi riki wawqillakuna paykuna. Recuperanman kasqa ri huk terrenota ri wawqillakuna, chayna precioyuqta rikaw, mana chayllachu. Astawanqa kay Montesinospataqa qullqitapas ñamiki huk lawman kutirachimunkuña chay expatriación nisqanta rurarunku. Tanto tantota ganará, naña waranqallatas partes partes kanqa. Chayqa corta Corte Superior de Justicia de Lima a través de 11 delegados. Wawqillaykuna pallaykuna, ese es Montesinos, pues, ¿no? Kunanqariki yanqallatapas. Bien. Kaykamalla karqa rimariyninchik wawqillaykuna pallaykuna, estamos un poquito cansaditos. Chay cirugíaman, bueno, cirugíaman tukuchaykusunchik. Otarolamiki qaynim nira, arí, Mambulataqa operachikuram qayna wata 2022 watapi nispa rikaw. Y chaymantam Santibáñez nichkan riki. Imaytam chay Otarolaq traicionakunqa nispa rikaw. Ese se llama desleal nisparaq. Y chaymanta kay Otarolañataq contestan ministrota, chiqap rimayqa manam desleal kaychu, riki qipanchakuruychu nispa rikaw. Bueno, a veces chaynama kunan tiempoqa chiqap kaqtaqa mana precioyuqpaq hapinchik y llullatañataq precioyuqpaq hapinchik. Entonces, ahí está, pues, entre ministro antiguo y los ministros nuevos, discusión de choferes nisqankunaman rikaw. Mana chayllachu, chofernintapas asumichinqa huk cargoman, cargo superior, chayrayku pakayku. Bien, a ver si tenemos más información sobre Otárola. Ahí está. Kachkasqaraqmi. Audiokunapas kachkanmi. Mama Boluarte operachikusqa nispa riki rimarun, riki? Chayman discusión kachkan consejopi. Mana chayllachu tayta Otarolata rikuq wawqillaykuna paykuna mana allin riqsisqakuna qatikachakuykuchkallanku rikaw. A ver qué más tenemos. Creo que es todo ya. Bien, wawqillaykuna paykuna ripuchakullani pasachakullani porque estamos cansadísimos. A ver, nos vamos.